Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr iqbax maqtsiq shawr naeq-eu tiqjeq jav-eu nga. Khoer-eu jeq nga laer aer-eu nar, Miqyaer dawqkawq lafkhoer heulof aertaq nga. Dawqmaeq maeq-aer sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 11 bae, Nawq-euq Miqyaer pyeuf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr nawr yaeqbawq saerlu-aer maqya kurni ghaq-a. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq Miqyaer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, ngaq-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer kurni gha-eu tsawrhaq-anr khaeqnaeq kavnaeq ma laer aer-eu nga. Khaeqnaeq kavnaeq gar yadaq-eu tav doe-eu tiqjeq maqpar jav ya lawr laq. Aqjeq mirnae tawvlawr aer-eu nga aer-eu nar, tsawrhaqzaq nae janr-euq, tsawrhaqzaq nae taef-euq, tsawrhaqzaq nae Miqyaer laer myanrnaeq-euq ghawqmya jawr-eu nga. Aqdir armar daefluf Miqyaer ghaq-euq tsawrmyanr yur nae heudeuq-anr myanrnaeq myanrnaeq Miqyaer laer kur kur-aer Miqyaer ghaq-anr banq-ir taq nga le. Khoermirnae Miqyaer heughaq-anr yawzeu maqbaw, Miqyaer teughaq-anr maqtaq huiq maqtaq poeq, guiqlanq maqsiq nya laer, aqjeq deuq-anr Miqyaer maqngeur gar Miqyaer laer kur-eu, yaeqbawq saerlu-aer myanrnaeq-eu, yaeqbawq saerlu-aer kur-eu laer aer-eu teu, nawr tsawrhaqzaq maqsiq nya gar kurluf nga le, yaeqbawq saerlu-aer laer aer-eu mirnae. Khoermirnae, Miqyaer teu iqbax maqtsiq shawr naeq nga teudeuq bae, khaeqnaeq kavnaeq-eu laer aer-eu nar iqbax maqtsiq shawr-euq mirnae nga lawr. Aqjox durler nga laer aer-eu nar, taeq teugar tiqpov haw ma lawr laq. Haeqgar hawsher. Teu lafkhoer teughaq aqsur-aq nga aer-eu nar, Yeqsur nga aer mae. Teughaq lawr aernar teughaq jir Yeqsur nga laer, teughaq lawr aernar teughaq jir, teughaq jir Yeqsur nga-iq laer aer-eu mae. Nar dir mar Yeqsur-a laq laer par narhaq nar, maqngeur-a laer par aer mae nae. Tawvlawr nar aqsur-aq la laer par aer-eu nar, Yeqsur arbar nga laer par aer-eu mae. Taeq teu aqjeq aermawf nga aer-eu nar, Yeqsur-euq arbar laer tsawrmyanr anr-ir shaw-euq mirnae, yaeqbawq saerlu-aer kurni gha-eu ghaq pyeuf nga aqduimaf lawr. Aermawf nar, aqdir aqmar Yeqsur pyeuf-eu nmr, aqyawfmaf ghawqmya ghaq nga teu maerpyawq tiq hmq taer ya pyeuf taef-a. Nymr aqyawfmaf maqdur ler-a. Nymr aqyawfmaf teu aqjeq aerluf nga laer aer-eu nar, ngamaf arbar bae Yeqsur laer geuf geuf-aer uqduq taqtanq de laer, ngar Yeqsur maqngeur de laer heulof-aer tanqshar luf nga aqyawfmaf. Video dae ngae arbar janrbyaq ngae khoerngae, Yeqsur laer geuf nae dae taef le laer, aqmyawf Jarlif anr-eu sartawv dae taef le laer, iqnan nawmaf ngaq arbar bae Yeqsur laer geuf nae taq ciqpoeq laer, Yeqsur laer taqgeuf laer heulof-aer aerluf jeq pyeuf nga. Khoermirnae Miqyaer jawrduq bae jawrler mawf-eu ghaq naef Saqdaq Luqsiqfaq teughaq le. Heulof durni iqnan Sanqpaq Yeqsur jawrduq-anr jawrler mawf-eu jir, Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu jir, Sanqpaq Yeqsur laer geufmawf-eu ghaq jir aqsur ghaq nga aernar, Saqdaq teughaq le. Sanqpaq Yeqsur geuf-eu nae maqngeur gar aqyawf-anr bae uqduq bi tanq mawf-eu nga. Sanqpaq Yeqsur ngar ma de laer aernae aqyawf-anr bae uqduq bi tanq mawf-eu nga. Haeq teu aqduimaf Sanqpaq Yeqsur taef maqngeur Miqyaer laer khawf nae ghawqmya jawr nga lawr mirtsaq khoertav. Miqyaer nuideuq Miqyaer khoerghaq Miqyaer heujeq Miqyaer heujeq tsawrjeuq Miqyaer laer ghawqmyani jawr-eu teu, Miqyaer tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerni gha luf-eu jeq pyeuf nga le. Sanqpaq Yeqsur khawfni aqdir arma maqngeur gar maqngeur-a laer siqnya gar nae, maqngeur-a de laer awq aer gar nae, aqjeq aer nga nar yaeqbawq saerlu-aer haeq laer kurni gha-eu jeq pyeuf nga le. Maqngeur-a laer siqnya gar nae, aqdir arma daefluf ghaq jawrgar maqghof larni, aqdir arma maqsiqnya, maqngeur-a laer siqnya deuq-anr bae, haeq tawvlawr gar bae kurluf deuq-anr bae aer-eu nga teu nymr Jarlif lafkhoer aer-eu teu Miqyaer dawqkawq teu. Miqyaer dawqkawq teu yawdaef mae laer aer-eu mirnae iqnan nawr gaq nar, nawq-anr toeqciv lar-eu mya, nawq-anr aqdir arma nawq-anr aerluf mya laer aer-eu nar Miqyaer nae aerluf jeq pyeuf mae. Tsawrhaqzaq aerluf jeq maqnga. Khoermirnae Miqyaer dawqkawq teu-aq, nawr yawsanr Miqyaer mrbanq luf nga de laer aer-eu teu teugar aer-eu nga. Miqyaer maqngeurni aqdir arma nuideuq Miqyaer, nuighaq Miqyaer bae Miqyaer laer aqduimaf maeqboeq nae kurdov shaw-euq nar, teugar bae Miqyaer khaeqnaeq kavnaeq gar ya keuq ler-eu nga. Miqyaer khaeqnaeq kavnaeq gar ya anr ler-eu nga. Jir deuq Miqyaer jir Miqyaer mae laer aer-eu teu-aq, nawr Miqyaer nuima maqtsaq nga. Miqyaer bae yawzeu maqbaw gar dur, Miqyaer maqtaq poeq maqtaq huiq gar dur nga. Haiq mirnae Miqyaer teu-aq, aqyawf tsawrmyanr bae nuideuq-anr bae tiqjeq baoq maqbif, khanqsaer maqbif nga. Heulof durni, iqnan aqduimaf-anr maeqluf teu jir, aqdir aqmar ngar-aq Miqyaer teughaq le de, ngar jawrgar ghoflar-awq de laer aqduimaf-anr maeqluf jeq pyeuf nga. Ngar-aq maersan laer kur nga lawr laq. Ngar aerba jeqdmr jir maersan laer tiq ghaq jawr-eu nga. Ngar jeqdmr maersan geufler le de laer aernae aerba ir nae geufler maqya nga le. Tsawrmyanr dur nga laer-aq, aqjeq mirnae aernar maerpyawq-anr nae siqlar le. Khoermirnae khoerghaq jir jeqdmr jawr ghaq jir ngar jawrgar oe nae, ngar tavtser ler maersan geufle de aerkhawf nae maqdur ler-eu nga. Aqjeq mirnae aernar maerpyawq-anr siqlar-eu mirnae maqgeuf nya-eu nga. Haeq tawvlawr durni, Miqyaer jir aqyawf tsawrmyanr yurtaq-anr nae teugar Miqyaer maqngeur gar Miqyaer laer kurkur jawr-eu nar, Miqyaer teu aqjeq nga, khaeqnaeq kavnaeq gar aqdui yadaq-eu nga. Aqdui iqbax maqtsiq shawr naeq-eu nga. Jawrdur nga nar iqnan, iqnan ngar dzaeq Miqyaer tsawrmyanr bae yaeqbawq saerlu-aer kurni gha-eu laer aer-eu teu, Miqyaer laer khawf nae maqpar kurni, yaerbof yaerdawq laer khawf par kur nya iqnan lawr, tiqkaev taef deuvcaev nae deuvpyav nae. Heumirnae Aqcawq aqduimaf Miqyaer maqjan deuq khawfni lawr laq, Kalizaq maqngeur deuq khawfni, Jarlif lafkhoer-aq ngar Miqyaer le de laer aer duq taq nga lawr, aqdir aqma aertaq nga Miqyaer deuq ngaq-anr Miqyaer laer kur-a de laer mq hawr mir bae teughaq-anr bae. Aqduimaf aqkaq jir lawrcif deuq khawfni mq hawr mir bae teughaq Miqyaer de laer siqnya-euq garnae, iqnan aqduimaf taef aqjeq par lavbeu le, aqjeq par lavpav le aer ma tsawrmyanr tmq lawr. Aqcawq tsawrjeuq pyeuf-eu larhu khawfni lawr, taq-aer khawfni, biqcmq khawfni, ma khawfni ngir, dawqtawvluf nawmaf aqkaq deuq mq hawr mir bae teughaq-anr bae Miqyaer laer kur-a awrlawq laer, aqyawfmaf jir siqnya-eu garnae, aqduimaf aqkaq teu aqjeq par lavpav le laer aer-eu ma. Aqjeq par deuvcaev le laer. Haeq tawvlawr mirnae, Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu kurni gha-eu laer aer-eu teu-aq, haeq iqnan aqduimaf tawvlawr kur gar tafler nya laer Jarlif ardeuv teu aqduimaf-anr dawqmaeq luf-eu nga iqnan. Aqduimaf-anr bae panmaeq luf-eu nga Miqyaer teughaq. Aqduimaf-anr bae maeqnaeq sawrnaeq luf, maeqnaeq tsovnaeq luf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae iqnan yagaq nar, aqduimaf lawr laq, arnavni Miqyaer jawrpaw sarjax yazif nga laer aer-eu nar, taeq teugar arbar tiq hmq mawrlar-euq nga, mawrkawr tiq hmq mawrlar-euq nga, Yeqsur arbar janrgeuf taq nga laer aer-eu nar, aqduimaf-anr bae murjur jur-eu ghaq tsawrhaq maqngeur-a. Naef Saqdaq teumawr teughaq pyeuf-a. Heumirnae teughaq Yeqsur maqngeur-a laer, Yeqsur arbar janrgeuf taq teughaq Yeqsur maqngeur-a, naef Saqdaq murjur jurluf-a laer haeq teunavni khaqduq ni haeq lof-aer yazawf yayawf zif nga le, zifdan ni heulof-aer yajan taq nga le, yasiq nya taq nga le. Heumirnae Miqyaer jawrduq bae nuirler mawf-eu naef Saqdaq teughaq, Yeqsur Miqyaer-euq jawrduq jir aqyawf tsawrmyanr geufmawf-awr nae garjawr mawf-eu mirnae, arbar geuf nae jawr-eu nga aqyawf-aq. Tsawrhaqzaq nae bi taev bi taev bi jan bi jan-aer lawr. Mawrlar-eu jeq tiqjeq Miqyaer maqngeur, tsawrhaqzaq aqlaf nae nyiq nya-eu jeq taev, tsawrhaqzaq aqlaf nae taev-eu jeq tiqjeq Miqyaer maqngeur laer, Jarlif lafkhoer tawvlawr aertaq-euq mirnae. Mirnae, mq khoertav davlar-eu garma yawshuif mirnae maqmawr nya nga jer, mawrlar-eu deuq yawtsuiv nga jer, lar-eu deuq yawtsuiv nga jer, Yeqsur Miqyaer aertaq-euq. Mirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav hawghae ngae, nuideuq-eu Miqyaer ju-eu, Miqyaer maqngeur gar Miqyaer tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-anr kurni gha-eu tsawrhaq armyavni jawr-eu jir maqsiq nga. Iqnan ngar aer-eu arbar mawrkawr teu, nawmaf-anr nawmaf juluf-eu arbar mawrkawr teu maqngeur-a laer nawmaf tawr jan le laer aer-eu nar, ngaq nae aer-eu teu taq coeq ler de. Tiqghaq-anr bibuq-ir mawf-eu, aerdoer mawf-eu, tiqghaq-anr bideuq ler mawf-eu, binar mawf-eu, heulof-aer nuima nae aer maqngeur. Heulof Miqyaer iqnan haeq lawr panmaeq luf nga laer, Miqyaer heulof aerluf nga de laer heulof jamaeq luf-eu jeq pyeuf le. Ngar maeq jir maqngeur, Miqyaer aerluf-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer aqduimaf-anr bae maeqnaeq luf-eu, aqduimaf-anr bae bisiq nya-eu jeq pyeuf mae. Heumirnae iqnan tsawrhaqzaq nae maeq-euq gar, tsawrhaqzaq nae aer-eu jeq-anr, Jarlif maqaer-eu jeq-anr, Jarlif taqjanr de laer aer-eu jeq-anr nawmaf ju le laq, narhaq le laq laer aertaq maqtser lawr laq. Miqyaer dawqkawq-anr maqnarhaq lor laer, Miqyaer dawq teu yawdaef mae laer siqnya-eu gar nae maqcaw tae lor laer, haeq lawr jir tiqpov narhaq mawf mya. Teu-aq Miqyaer Yeqsur maqngeur laer siqnya-eu gar nae, siqnya-eu gar nae lawr, siqnya-eu gar nae irkanr lafkhoer yurtaq-eu haeq tawvlawr ghae-eu teu, haeq teu-aq, aqjox aer nga nar, yaeqbawq saerlu-aer kurni gha-eu khoerghaq pyeuf nga laer Miqyaer tawvlawr aerluf nga iqnan. Heulof taqpar pyeuf-euq laer uvlar-awq laer, ngar jawrgar uvlar-awq laer heulof kurluf nga Miqyaer aqduimaf-anr bae. Mirnae yaerbof yaerdawq laer kurkur-aer maqbyan ni khawfni taqpar kurkur taqpar jawr laer. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer laer ngar Miqyaer pyeufle de laer aqdirmar heulof panmaeq luf-eu jeq pyeuf nga Miqyaer. Iqnan ghovshaw lar mya laer aer-eu nar, Miqyaer nuigaq nuighoer teu-aq aqduimaf arnavni huiq nga laer aer-eu nar, tiqghaq-aer lawr khaeqnaeq kavnaeq gar maqbi keuvler mawf-a. Tawrkhawf ni aqduimaf tsergeuf aryamq jav-eu nga. Nawr tser, yawqha yawqha ghovshaw nya-euq nar, yawqha yawqha tserpav nya-eu tsergeuf aryamq Miqyaer bifnaeq-eu nga. Iqnan nawq-anr gaqlar mya laer aer-eu teu-aq Miqyaer dawq ngaeqluf-eu mae laer heulof ghaq bifnaeq mawf mya. Tsawrhaqzaq-eu aerdawq-anr maqnarhaq ni, Miqyaer aerdawq narhaq ghaq yawtsaq yawdawr lafkhoer can tsawrhaq pyeuf mae laer heulof ghaq bifnaeq mawf mya lawr laq. Mirnae tiqghaq-aer Miqyaer maqbi smq-ir mawf-a lawr, yarkhaq maqdar mawf-a lawr laq. Tiqghaq-aer khaeq gar kav gar maqbi anr keuq mawf-a. Tawvlawr khawf ni yawqha yawqha tsergeuf gar anr-ir nga lawr teubeu lawr laq. Mirnae tsergeuf nya mya laer, tsergeuf peuq ma laer aer-eu nar, lawr, aqjeq tiqjeq mawrlar khawf ni Miqyaer jawrduq jawr-euq nar, Miqyaer arbar nga laer aer-eu nar, Miqyaer maqngeur-a. Heu-aq naef Saqdaq murjur jur-aq laer haeq aqduimaf khaqduq ni tawvlawr Miqyaer jawrpaw sarjax zif-ir nae yajan nga. Miqyaer-aq saflar pyeuf mirnae jawr nga laer maqnyaef nya, maqmawr nya. Tawvlawr khawf ni dawq gaqlar-a, Miqyaer dawq ngaeq-a. Dawq pyeuf-a, Miqyaer-aq dawq pyeuf-eu mirnae aqdui maeqluf teu, Miqyaer-euq dawq nar nawq nuima lafkhoer zawlar taef-a lawr laq. Mirnae ghovshaw lar-eu mya, ngeur mya laer hageuf mawf mya aer-eu nar, haeq ngar tiqpov guiqlanq sharnaeq ma lawr laq. Ngaq baeqnan tiqpov aercaw lawq de, tersar dovdov-aer aercaw lawq. Da Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe haw, Aqli iqbax gharduq darkawq lafyaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo nae yoerle-euq siq dawqtawvluf nae, aqli iqbax dawqtawvluf-anr tsiqshawr jir naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui ma de. Or Sanqpaq Yeqsur-or, darkawq lafyaq khoertav nawr kamq shir-awr lawqbymr bi duqpanq-euq mae. Shirsanr ghaqler-awr nae smq nan yawf nan-anr ghofdaef lar-eu mae laer aqli nuima lafkhoer jan-awr haqmae nae hageuf ma. Aqli nuima lafkhoer nawq-anr jawrduq bif ma. Nawr jawrle yawq, nawr urle yawq, nawr uvlanr naeqlaf yawq. Nawr taef Miqyaer mae, nawr taef Sanqpaq mae, nawr taef kakhof nya-eu ghaq mae, nawr taef guiqlanq bifnaeq nya-eu ghaq mae. Or Sanqpaq Yeqsur-or, aqli ghawrmawr nuima saflar dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqdui dui mya. Nawr-aq, aqdir aqmar daefluf-eu yawsanr pyeuf-awr, aqdir aqmar kakhof nya-eu ghaq pyeuf nga laer, nawr-aq, mawrlar-eu Miqyaer maqngeur khawf nae, aqdir aqmar saflar daefluf-eu Miqyaer nga laer, iqnan ya ovshuif-euq mirnae, iqnan yaduq-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Bisiq duq-euq mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Yawqjeq navluf khoertav guiqlanq bifnaeq luf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. Haeq tawvlawr nar-aq, aqduimaf-euq nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur, mawrdo lafkhoer Sanqpaq Yeqsur jawrlar shaw-euq mae. Mirnae, yagaq yawqghaq nav khoertav ghovshaw nya guiqlanq yaluf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae heulof-aer guiqlanq shar jeq pyeuf ma. Aqmeq.